الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هي بيامش رب العالمين يا رب العالمين مودي بابت مو كسو كارت مو هر كسك حق السر مهبت أنبوي دعا بكي. يا ربي تو هم ياش أهل بحشت حساب بكي. يا ربي تو هم ياش أجر جهنم بارزي. يا ربي تو مودي بابت مو كسو كارت مال ديوانا پیغمبري صلى الله عليه وسلم بحشت دا شاد و بختور بكي. يا ربي تو بلا و مصيبت الدنيا و قيامت دا مجيب بارزي. يا ربي تو ما محفوظ بكي سر دنيا و قيامت دا، تو مستاره بكي سر دنيا دا و قيامت دا. يا ربي تو خوش يا خو امناه يا خو تناه يا خو بيخيت ولاطي مدى كردستان دا وهمي ولاطي مسلمان هذا. قال لي خشكو برا موضوعك نيلمن بو هميا قالك فرا ام قالك هميجي بخوين هزراخا هير تدا بكين ام سحكيني كا انسان وزن خو چند هيا. انسانی هکه وزنوی زیده بو احتمال دشته دف دکتوره کیش ایشا زخته و سکری و کلسترول و آن تشتا خرکا دی ترسید آن دشتن دک ریاضا کد دا وزن خوابین تخاره آن نوعه که دایت دی کدن دا وزن خوابین تخاره دا بچه که خاصوه کد دا ایشو علم نهینه. بس موضوع من نسروی وزنیه. از بحثوی وزنی کم اوه خود تعالی دا تعبد خود دنیای دا و قیامت دا. أو وزن وقت خود تعالى بيجت ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. أه بحثوي وزنية كإنساني دي چند وزن خل دف خالق خواه بيت و دي چند دلويره هيتا وقت هيتا كيشان و بيوان كا اوي مروي چند دي گرانت ميزان خالق خدا و ميزان خود تعالى دا. أه الويره مروفتو به سحکت خواه. چاول ویره مدوید ام وزن خاص وکین دا ایشو علم نهی نمه تو ویتل ویره جی گون نهید خاص وکین دا باره متوی میزانه دا گران بید. شبر هنده گلی خشکو برا دائما بیجین دنیا و قیامت یا پیک وگیره دایه تو نشه جیگ وکی ای بیجی والله از دی افرو که جیانا خواجیم پاشکل قیامت چیت هید خود کریمه حتی وی روژینه هر دو کت پیک و خدای تعالی دائما نشامت داد هر دو کت پیک و تویت او تشت تو دنیای دا بکی بزانید قیامت دا آن باشی آن بخرابی ده هتا پیش چاوید. اجبر هند خدای تعالی دائما ام في آیات القرآن دا ام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دنیا و قیامت هر دو کابو ملک ده توت اینتا پیش چاوید ما. جاجبر هند گلی خشکو برا تویت انسان وزن خواب زانید. الدنيا داجي إنساني هكا روشت و أخلاق و توره و أدبك جان و خشكوك هبيت اتناف خلقي خدا اتناف مروفيت خدا اتناف عائلة خدا دي وزن خو هبيت قدر و قيمت خو هبن. بس إنسان هكا ديف قلناه معصيته و تشتي خراب و قلناه چو أو إنسان دي بي قيمت بيتن و بي وزن بيتن خود ناف مالا خدا خود پیش چاوید جنکا خدا آن جنکیت پیش چاوید ظلامی آن عیال پیش چاوید دی بابی آن دی باب پیش چاوید عیالی. انسان هک وزنه که بخانه دانیتن و دیفی وزنی نچیتن خود دنیای داجی انسان دی بی قیمت بیتن. جاش بر هندی گلی خشکو برا گل کافره ام همی و گنج و دیباب و جنومیر و عیال و دیباب ام همی سحکینه که ما چند وزن خواهیه ما چند قیمت خواهیه ام چند تینه کیشان و پیوان دنیای دا و قیامت داشی. بر هندت حادثه که دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام بری مدت و کیشانه و پیوانه. جاره که عبدالله کر مسعودی چو بو سردار قصبه که دا قصبت کرد. Ca sehabe wextê çûn sehkirinê pê Ebdullahê kurê Mesûdê yê meşhûr bû, gelekî hîr bû. Weznê wî xirek nedibû, nêzîkî mabeyna 50 heta 60 kîlo bû. Yanî 120, 130 pawen bû. Hind yê hind bû Ebdullahê kurê Mesûd. Ca wextê çûye ser wê darê sehkirinê pêt wî hindî hind yêt yêt zeîf in, yêt tenik in, çi goşt pê ve nîne, qelewî pê ve nîne, hemiya pê kîrekenî. Îna Pêxemberî aleyhissalatu vesselam çi gotî? Etedhekûne min diqqetî saqeyh? Hîn ji ber çi dike nekenî? Çi ku pêt wî gelekê tenik û nazik in û zeîf in lewa hîn pê dike nekenî. Gotî wellahî inne ihdahuma letezinu fî mîzanîllâhi yewmel qiyame ke cebelî Uhud. Her piyekê wî wekî çiyayekî ye di mîzanê Xwedê Teala de. Kê Ebdullahê kurê Mesûdî gihande vê derecê? Bi çi sebeb Ebdullahê kurê Mesûdî gihişte wê derecê ku ew pê husa tenê ku yê zeîf ku heke tu bi kêşanê bi keyek mîzanekê de nebîte pênc-şeş kîlwek, deh-bîst pawenek li dev Xwedê Teala wekî çiyayekî bîtin. Ewil kes, ewil kes elenen û cehren biçîte di nîveka Mekkehê de wextê bisilman id zeîf û bisilman id hatine tezîbdan û bisilman id hatine kuştin id Mekkehê de di wextê pêxemberî de eleyhisselatu wesselam pêxemberî gotî kî dê çîte di nav Ke'bê de û Qur'anê elenî xînîtin cehren elenî xînîtin pêş çavê dixireka Ebdullahê kurê Mes'ûdî gotî ez ya pêxemberî Xwedê. Çût nîveka wan da û Quran dest pê kir xwend û ewan pê dada, pê dada û ewî her xwend heta dilgirtî bû. Zivran deve welê hatibû heta êvarê ma hindek av pê da kir û ewê dî heta êvarê piçekî çavê xwe vekirîn gotê kî dê sibehî çît gotê ya pêxemberê Xwedê ez. Gotê her ez dê çim. Gotê ne tu bêna xwe vede tu gelekê gotê ya pêxemberê Xwedê te gete vît hizar carê dijî ez dê çim. Ah eve bû lewa her piyekê wî di mîzana Xwedê Teala de bi çiyayekî bû. Çunku weznê ne weznê şexsî tête kirinê, ne ka tu çend pawenî bes îman ewa dilê te de ka çend e. Çend bîr û bawer te bi wan hizr û bîra hene ew ê di Xwedê Teala di Quranê de bo te hinartî. Te çend bîr û bawer bi wan hedîsa hene ew ê di Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo te fire kirî. Te çend bîr û bawer bi wî exlaqî û wî rewiştî heye ew ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xudanê xwe wî. Aha ji ber hindê mîzan û weznê însanê bi hindê tête kêşan û pîvan. Ka em sehkeyîne xwe, wextê em sehkeyîne êkê wekî Ebdullahê kurê Mes'ûdî, boçî ev wezne hebû û ka me çend wezin dê hebît li dev Xwedê xwe. Me dê çend weznê xwe hebît li dev Xaliqê xwe eger roja qiyametê ew mîzan hate danandin û û kiryarêd me hatine kêşan û pîvan da sehkeyîne xwe çend ferq qet mabeyna me û wan de û sebeb çi ye ew gehiştine vê derecê û em ê li vê derecê. Ew li dîv çi çûn û em li dîv çi çîn. Ahdêşnî zanîn heqîqet û dîmahîka me ya li kîrê. Ji ber hindê gelî xişk û bira, Xwedê Teala bijît kella inneha tezkira eve bîrhat nebû hewe. Ev Qur'anê nîşa hewe det ka çi dîv hewe da têt. Ev dinyaye nehatiye bo me bes xwarin û vexwarin û dîv şehewatê xwe kevît. Eger wesa ba Xwedê Teala ev însane temyîz nedikir bi eqlî. Û hemî mexlûqat bo beşeriyetê musexer nedikirin. Rebbil Alemîn lewa ev ev mexlûqate xiriyê bo beşerî musexer kirîn. Sehkê ev teknolojiya evrûkê em tê de. Eger Rebbil Alemîn ev mewad de û ev tişte hemî bo me musexer nekirban em de Xwedana xwe û vê hedaretê û vê xweşiyê bîn evrûke. Bes çiku Xwedê Teala hemî tiştê bo me musexer kirîn çiku şûlekî bi tînê ji me divêt. Şûlekî bi tînê ji me divêt Xwedê Teala dibêjit Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wema uridu en yut'imun innallaha huwe'r-rezzaqu zul quwwetil metin. Rebbil Alemin ev wezîfe te ji me divê ku em ebdîniya Xwedê Teala bi diristayî bikin. Wezîfeta me ew e wekî Xwedê Teala Adem xulqiyet kirî gotî innî ca'ilun fil ardî xelîfe. Xwedê Teala em ê difirê kirîn Serriyê erdî ku wekîlê Rebbil Alemînî bîn, ew tiştî Xwedê Teala ji me bivêt em wî tiştî di erdî de bikeyn. Erê em wî tiştî dikeyn an em xirabiyê û guneha dikeyn? An mesiyetê dikeyn? Aha di wêrê em dê xwe qiyas keyn dê zanîn weznê me li dev Xwedê Teala çend e û ka em çend nêzîkî Xwedê Tealayê ne û çend jê dînîn. Ji ber hindê Rebbil Alemîn. Qur'anê da dibêjte me والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. خدي تعالى دبێژیت وەزنی حەقیقی ئەوە ئەوێ ڕۆژە قیامەتێ خودی تعالی دەتەتە ئەو وەزنە و ئەو بەهایە وەختی میزاناتە وێ وێ ڕۆژێ گران بیت بێژیت فأما من ثقلت موازینه ئەوێ ئەوێ میزانەوەی گران بیت وێ ڕۆژێ ئەو فأولئك هم المفلحون. ئاه ئەوە ئەوێ ئیفلیحێت بینیت ئاه ئەوە ئەوێ دێ خوشیێ و تەناهیێ بینیت ئاه ئەوە ئەوێ دێ وێ ڕۆژێ بێژیت ها ئوم اقرأوا کتابیە دەستێ خۆ دەستێ ڕاستە دێ دێ بلینکەتن و بێشتە خەلکی بوو کتابا من بخینن سەحکێنێ دزی تێدا نینە بێ ئەخلاقی و گونەهی و دەهمەن پیسی تێدا نینە هەمی باشیە هەمی خێرە قورئان خواندن بوو دعاکردن بوو نوێژکردن بوو نوێژ جماعەت بوون.